aphansi neli ahin pen Karbi Anglong arat do-an aphan sitame adap keme kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini adap abirta along pen neli Sami Rupika Ronghangpi. Aphrangsi birta thepi. Dip Tokbi lapen Mamuni Teronpi atum aphan Tamil Nadu along police KAWJF KSA atum kenep damlong pen puthot Karbi Anglong Dolamara Police Station along an kevan. Hemari Terang ahem sorkar pen kepanongpon PMJY ahemso kekim patang tekang kedet. Non birta angton pen arjupon sinang. Dip Tokbi lapen Mamuni Teronpi atum aphan Tamil Nadu along police KAWJF KSA atum kenep damlong pen puthot Karbi Anglong Dolamara Police Station along an kevan. Dip Tokbi lapen Mamuni Teronpi atum kedamtang March 3, 2023 arni pen Dip Tokbi lapen Mamuni Teronpi atum chokat rapjuilo. Latum banghini ta achor alok dolang. Lapen Surjo Rongpi mate Rongpi hem asor KAWJF KSA police atum along lamhoi pidamlo. KAWJF KSA lapen police atum sita Rongpi hem asor lamhoi kipi atengsi ritarlipsi Dip Tokbi lapen Mamuni Teronpi atum aphan Tamil Nadu along an longdamlo. Lapen Rongpi hem, Teron hem, Tokbi hem lapen KAWJF lapen police atum angbong chingki chethanpon sita Dip Tokbi lapen Mamuni Teronpi atum alam sai pachunpon longledetlo. Athe case register det apotsi Diphu Court alongsi Dip Tokbi lapen Mamuni Teronpi atum aphan ingsai ponpo. Tangte KAWJF atum pen pherangke athengno kaningje alam le puthot angton pen arjupon sinang. Aphrangsi media bitung atum aphan itum kero pilo. Athe kedamtang September tarik 22, Mamuni Teronpi alokhai mate a family atum abang, nelitum aphan, la alangtum kavedet aphuthak mate ta Karbi Anglong angbong kavedet alangtum chiri an chiri sami longledet pu aphuthak apot ri rapet nang pu kerap nangchohang ateng pensi nelitum laso adak rilo. Lapen nelitum law and order ahin chikisi itum kachinghon nai Karbi Anglong SP alangli nangcherapdun pen ajoksi dak Dolamara thana atum aphan alanglitum birta nangpipisi lihin lihin birta nang-en pen alanglitum kedo adim aklong longsi Dolamara atum a police station pen chepatirpi ponsi alanglitum nelitum aphan nangraplo, nangrapsi heloving adim pen nangvanpisi pini arni abangke dak nelitum kadokave Tokbi hem a family lapen Teron hem a family lapen Rongpi hem a family nelitum don thom alanglitum pen chingki chingvaisi pini abangke alanglitum aphan dak missing report mate kangbo avedet pu lamhoi kipi ateng pensi ladak itum kadokave chingrumlo. Chingrum pen kachingvai abangke case abang register det apotsi laso case abangke non abang court alongsi kadokave alam abangke aron ateng pen alanglitum aphan akangsai pipo. Teron hem a family sami statement enponlo, lapen Tokbi hem asor a family sami statement enponlo, lapen Rongpi hem asor a family pa sami statement enpon pamelo dak Dolamara police station along pen. Lasi non itum abangke nanglitum aphan mate Karbi Anglong arat aphan itum isi kachiningri abangke chiningri ponbomji. Pen non ta neli thot tame itum chiningri pon abangke lapu helo. Nanglitum pinan kedotang mate piso ke-entang atum abang phulo pote Karbi Anglong pupe. Nohok sitame nanglitum non ason nangmethang ali aphan kachematha chot, nangmethang aphan kachematha chot, nangpiso aphan chemathathe, nangpinan aphan chemathathe, lapen pupu aporial aphan chemathathe, api apo atum aphan mate society aphan, Karbi Anglong arat aphan chemathathe pin pen nanglitum methang jongjong alom sovet aning kacheparongji aphan nanglitum ason keklem abangke lake heno, laso society abangke itum pavir nangji, lapen laso labangso akhei no mate labangso tomon langno abangke ilitum pavir pon nangji. Athema hem hum dorep aphi bote sonse et aphi abang kachekak abangke imethang aphan chemathathe la isomar aphan chematha nangji. Non alanglitum sami Tokbi hem asor atum sami alanglitum asomar abang phli do pamo kangkroi. Lapen lapu Rongpi hem asor sami asomar do pa bihek lang kapamo kang. Lahai asomar atum a future pilo itum thanpo. Api apo atum jongsi khei no tovar thanrok pote osomar atum pilo kacharlidunpo lake. Lasi nangmethang asomar aphan chematha nangji. Nangmethang ahem arit mate a family aphan chematha nang anuttin sitame lasi sarmar kachekarap, sarpimar chekarap abang abangke ington nangpo. Lapen jongsi ingtonte pulote non ephrang kevai abangke nelitum sodak si ingsai ponji. Halaso sodak akangsai abang nanglitum nangkai arjon mate ko-an aningkan tong liponi hala abang jujere ta thek. Lasi anuttin sitame chere pon nangji. Nanglitum matha abangke methang jongjong ani chepathe, methang ninghang ason kachepachok pen ekai si rengmepo pu la mathari. Hala lomso pen nangtum aning kacheparong-i abangke nangtum nangkai arjon akaheno dak abang aphansi nangtum chesik nangji. Kelani la Mamoni Teronpi atum ke tangte non mat ke bortoman mat ke la Dolamara thana alongsi biponji ma? Non amat abangke thana along mat ke biponpe athema dak ke so-arlo aphan custody abang ave pusi pulo, lasi alangli ala ape apo atum aphan abangsi ludunpo. Lapen mo court pen alangtum aphan penelo pote ba kopima la test mukha doctor lahai treatment test adum mati di, lahai koripo. Lapen dak thana anytime tame dorkar alangtum aphan hangponpo. Te lapen pinso aphan abang sitame non abangke ala piso binong dokok apotsi hemsi pachingvai dam aphansi apor pilo, apor abang nini apor pilo lasi kachingvai pen mesen de mesen lo heno dak pulote labang kesung phopo la-an verlo. Pen Rongpi hem asor aphan sitame apor pilo. Teme family apot ilitum alomso inghum dun rum rum abangke heno dakji. Si apor abangke aron ateng atum sitame aron ateng si apor pilo. Lasi non abangke thik kedamtang July tarik 3 si latum kangbo social media along anta chethang pruplo. Tame la July tarik 3 pen kangbo ke pini ansi dak Karbi Anglong sitame vanpinlo. Lapen labangso kevan abangke kechoro parpik nangji law and order atum penang anang kachera pen ajoksi alanglitum pen dak van longlo lapen pupu family abang don thom family aphan sitame mesen me-et mephun mesi dak alangtum aphan vanpilo. Hala helo. Te pini nanglitum angno labangso nangtum karju la kachekarap atum banghini ar angno nangtum karju pon ke kopisi nangchethaklo latum angbong ke? Chekak dakji tong ma chekak ke kosi pu. Ne ke latum ke achiklo dopik mati chelang rap di. Si arloso abang ta mathalo, ne chekak dak sitame nephan family binong tame accept sedaji lahai kam chematha do thailo. Alangtum chekak ke pusi pulo he. Tame chekak ke daji aron abangke, dak abangke non ko theklonglelang. Himali athema family dorep mati di. Osomar le puta dorep. Lasi aron along pensi non abangke dam. Court along pensi alangtum chekak ke abangke ingsaipo. Alam. Te nanglitum la Women Justice Forum atum ke pini ke labangso angdeng abangke ri long-etlo, labangso abangke nangtum kangton dunlo pulo ma, ma ton dundelang Court along hakhi doji. Court along hakhi. Court along hakhi nelitum tame pidun nangkokji. Athema nelitum hoi pensi law and order atum along ke kachingki pen na. Nelitum kachingki pen ajoksi alanglitum nangcherap pen pini arni kevan long pen na. Lasi hakhi abang dun nangkokji, lasi court along nelitum mananghanglo pote, nelitum abangke hajir nangkok. Halalo si pini an abangke, kadokave aphan kethanji abangke alanglitum aphan kahelo kedam kachongdat pusitame itum arjulongpik. Akimi nangcheleledet, akimi vangvedet pongsi mati di. Sitame alanglitum aphan me-et mephun masi pini abangke van longlo Karbi Anglong longri along. Hala helo eson abangke itum aning kachirong nangji alamthe abangke. Lasi non abangke anuttin ta mathapon nangpo lapen juntu la kachekarap atum tame chemathapon cheroi nangpo latum abangke. Pi apotsi nelitum aphan nangkini nangkok abangke, alangtum aphan kelang sele tonte rire. Pavir nang pakan nang pusi di mathaji. Sitame Karbi Anglong arat pu pen non, alangli ape pu pen non, alangli pi lokhai pen non. Kadokave aphan tame mesen kamatha ajoine si alanglitum aphan kiri dunlo, hala abang alangtum chematha nangji. Aklong pen choningrilo, chorolo, je neliphan ako labangso Mamoni Teronpi lapen te Dip Tokbi alam aputhak. Nonke Tokbi hem lapen te Teron hem lapen te Rongpi hem la songthom pini dak Dolamara outpost mate thana along kachingki kachethan angbong nelitum ning aronglo, nanat chedon sar pensi chingki chethanlo. Non la kadokave alam choklo lasi chekakpo. Aparata di, jitu ladak Dolamara thana OC Kulendro sir aphan ta chorolo. Alanglitum an nangrapdunlo kemesen aphan, ji aphan. Lapen te ako Women Justice Karbi Anglong, Violet Beypi, President alanglitum ahin pen ta neliphan nangrapdunpiklo, nelitum aphan nangrapdunpiklo laso alam aphuthak. Lasi alangtum aphan ta choningri parpiklo, choro parpiklo. Aparta Karbi Anglong District SP sir, akehai SP sir ta alangli ta kemesenji aphan nanat kachedonriji aphansi alanglitum ta nelitum aphan an nangrapdunlo, lapen ri longlo, nep longlo, non abang ahokpet pen chingki chethan chingsaisi mepiklo, lasi la chorolo kadokave aphan ta. Lapen aparta hako jitu kepathirthip aron labangke administrative mate Diphu court ahinsi mo abang. Laso abangke ingsaipo, hadak chingki chethanpo, la kadokave kemesenji aphan kadokave ta nangcherapji aphansi choningri parlo, kardom. niphai krephli Phre achiklo 21 nong Borjan constituency keparlo Nirja Terang along sorkar pen kapanong pon PMGY ahemso kekim kerang patang tekang kedet pen ajok Hemari Terang ningduk nangchethandun. Lapen labangso ahem along sarpi lapen sarbura banghini vet kedo. Asopo ta inutvet ta hem dode. KAAC pen kanghon kangjinso do ave ke ladaksi thekpon longlo. Athe sarpi sarbura atum nonke amek pusitame chechar o-elo. Karbi Anglong Autonomous Council aphansi tovar cholangdenglo. Labangso PMAY ahem kekim kerang nangpatangji mene pusi athe tangka pusitame phongni pensi olai laplo pusi nangpachinidun. Athe keduk kelak aphan panong ponsi laso ahem kekim ponlo pusita non ason ke kekim kerang kepatangtedet ke keduk kelak atum aphan kelangselet ason mandetlo. Athe labangso arong along PMAY ahemso nangkele an ke patang tekang laplo. Bonta Hemari Terang ahem abang ke patang tekang kedetsi isi ning meme asonlo. Athe sarpi sarbura banghini vet pen cholangrop asonlo. Athe ketok kelang pusitame avelo. Lapen nonke amek si chechar o-elo. Lasi kekim kerang nangkepatang ponji aphansi choningri ponlo. Ne ningkan si dokailo. Engineer ta bang ave, apak ta bang ave, apoisa ulai, ulai dari sudah lo. Aku ini ka hai mai ini ke duta ka ram su, ke lak sudah po. Anu, ningkan si dokai, pleng thup lo. Ante laso alom ahavar alom laso ahem, lason ahemso kelong do-o ma? Ma huplong ke tanglap son, tanglap lo. Do. Hala holi si klem lo ke. Lapulo bang tanglap tame nanghem abang ke tangtelang. Mane nanglo, mane nangli abang ke aso kethek kachinine, mane nanglo kangthong kesar. Ave, ave. Ako bidai kha ave gundi. Corona ave. Masi. Ne nangpatang nangpo. Prapjin pen. Prapjin pen non pini pina. Nangpatang mane nangpo vang. Jadi ke sabra jata chinine. Sabra ke neliphan nangpon nanti. Nangpon apot. Ane nang pini phan apoisa nangpon dole. Hadak la bank la. Kesi alo hadak do, atheng do la bang. Batai ko-an lo nangli hadak kedun ke, batai thom chok lo ma? Batai hini la. Batai hini la. Batai hini bang kedun lo. Dun lo.